Digiacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Aliana Marie, Anika May, John Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel Vista, TJ Castro, Peter Abelard Sabado, Kiana Matic, Albert Bagtas, Prometheus Lagunsad, Therese Santos, Monique Rojas, Mercy Sason, Dondon and Yeyet Serrano, Bien Demar Trenato, Gil and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Shelo de los Santos, Luis Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Ines Gosum, Among Tony Dumawal, Jose Ocampo, Ronald D. Malanta, Angenor Nakpil, Among Gian, Raul Lenny Gosum. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Roylan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Prudencio, Rosa, Holland, Lucia, Lucila, Evelyn, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Gemma, Felipe, Heracilio, Dionisio, Fernandez, Joseph, Carlos, Calvin, Laimance, Maribel, Raymundo, Dionisia, Juana, Antonio, Alfonso, Tomas, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Mirna, Pablo, Justin, Ernie, Jimmy, Roxana, Levita, Sunglao, Felix Gosum, Victoria, Pablo, Juanito Cuenco, Abelardo Senior, Julieta, Job Caril, Joan, Cornelio, Dionisio, Mervin, Rosa Tabeprancia, Nemencio Santiago Junior, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Tim Montes, Oscar, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Senior and Junior, Dominga, Dolores, Jesus, Juanita, Eduardo Yap, Irineo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Florentina, Consuelo, Coronel, Angelina, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Bandera Pilipino, arakil na mesa ning Ginu, dapat ko man kaya naman katawan, katawan, dapat ko man kaya naman katawan, katawan, King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kambe na ning mabilug a Santa Iglesia, kekatang pagmasusyan kaniting misa, ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo, o ing balu la ring mikidad kekatamu Corpus Christi. Ining kekatang kapagmasusyan a ini, metung yang kayausan, balikdan taya ing pagkabie na ning Santa Iglesia. Nukarin manibatan ing kekatang bie kang Kristo. I Kristo ya kekatang kakanan king balang Eukaristia. Inya sa kaniting kekatang pamitipun, aduan ta king Apung Ginu na sana, king kekatamung pamananggap king kayang katawan at daya, mibie-bie tamu naman parati king kayang lugud. Agatan da kayu pung tahimik ngeni, at kilalanan tamu nung makananu karagul ing lugud na ning Apung Ginu. Uling alang patugut babie ne ing sarili na kekatamu. At buklat tala naman deng sarili tamu, ba tang tanggapan ing lunus at ing pakalulu na ning Apung Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Et terra pax omnibus, et terra pax omnibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, pater magna gloria tua, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria, excelsis Deo. Gloria, Gloria, excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, et in terra pax omnibus. Domine Filii Unigenitum, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, et in terra pax omnibus. Quoniam tu solus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, et in terra pax omnibus. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, sasamban da ka, ikang mabibie busal mi king sakramentu ning kekang katawan at daya. Kaniting Eukaristia, ika sana ing maging sikanan ming mibie-bie king misteryu ning kekang pangayatiu. Adaun mi sana king Ibpa ming atsu banua, ing pirasung tinape ning alang pamigsagsagan a lugud. Adaun mi sana karing kekaming kapatad, adaun mi sana karing kapatad mi, ing metung a bie mitugtug king malugud a kasuyuan king kayarian na. A nung nu ka mabibie at magaring kambe na ning Ibpa at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, ganakan yu nung makananu na kayung tinayid ning Ginung kekayung Dios kilub ning 40 banua king disyerto. Ba na kayung iturung maging mababalug, ba na kayung panyubukan at akilala angga king kabubusalan ning pusu yu. Ba nang akit nung tupad ko pin o ali karing keyang kautusan. Pepadukwa na kayu, peparanupan na kayu, pepakanan na kayu king mana a e yu pa bitasang balu, ikayu ampon ding pipumpunan yu. Ban keta atalastas yu king ing tau e mu bukud king tinape kakanan na karin ya mabibie, nune king sablang amanung mipapasyag king asbuk ning Ginu. E ye kakalingwan ing Ginung kekong Dios a milual kekayu king labuad ning Ehipto, ibat king pugad ning pangayalipan. Ya itang tinayid kekayu kanitang maleparan at makapangablad a disyerto, labuad da ring mamaping ubingan, a lakdan kau. Ya ing pepasibut danum king pekamasias diling batu, ba kayung mikainuman busal niting lugal a alang danum. Ya ing pepakan kekayu king mana keta king disyerto, pagkabie a e ra man malit-malitan ding kekayung pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Zion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at karing mayap diling trigu karin na ka paksabian. Potang mutus ya agad iting matupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal ing amanu nang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akikilala ring keyang kautusan. Itamu ngan pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, purian me Salem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kopa ning kanuanan a pasalamatan ta king Ginu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king daya nang Kristo, ngening miminum tamu kaniting kopa. At ing tinape a pirarakayanan tamu, e wari mangabaldugan king misulu-sulu tamu king katawan nang Kristo, ngening kakanan taya. Uling ating metung a tinape, ita ngan lipat ding dakal tamu, metung tamu mung katawan, uling misulu-sulu ta ngan king metung mung tinape. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua, ngana ning Ginu. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan a Judio, "Aku ing mabie tinape a tinipa ibat banua. Ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilan man. At ing laman ku, ya ing tinape a ibie ku, ban mie ya ing yatu." Uli niti, mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ba tamung apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau, inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie Ibpa, tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimu naman ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape tinipa ibat banua. E ya anti ing pengan ding pipumpunan yu, mengan la dapot kaybat mete la. Ing mamangan king tinape iti, mie ya kapilan man." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Alleluia. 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 Siguru pu kekatamu, dakal na retang mekaranas, miras keketa sitwasyun, deng kaya atin kang buring sabian a katutuan. Atin kang buring sabian, dapat mu sabian, pero neng kai mitakutan tamu. Bakit? Uling isipan tamu pota manasakit la. O kaya pota e da na ka pakiabayan. O kaya nung sabian mu ini, lakuan da na ka. Alimbawa namu, potang magobra ka keng metung a office, deng kayabe mung magobra, disan mu la karin. Potang kai, ketang disan mung karelang balamu gagawan, maluktut a pamamaralan. E? Gagawa na lang korupsyon. At ika, balu mu, mag-umpisa nang malati ka, e mu gagawan ita. Nang gawan mu? Lalu na agkat da ka, kayabe ka karin. E? Kayabe ka, nang gawan mu? At sinabi mung, aku, inyang misan aku mate, amu, e ku makiabe keng baluktut a pamamaralan, asabi mu ita? At sinabi mu ita, bilang na la reng kekang kayabe. E makanyan? Ini pu metung yang karanasan a ganaka ku, para bang kanita lubusan tayang aintindian ning Apung Ginu keng ebanghelyo kekatang dimdam. Malambat, dakal la reng tutuki kaya, dakal la reng maniwala kaya. Pepakanan na la reng dakal a tau king mapilan a tinape, e nga pamulala la, tinuki la kaya. Tinuki la. At katataulian, atin yang sinabing katutuan i Jesus. Nanu sinabi nang katutuan? Aku, ngana, ing tinape ibat banua. E kayu mikaibie, e kayu mikaibie alang angga, nung e ye kanan ing kanakung laman at minum king kanakung daya. Mibadbaran la reng Judio neng makiramdam kaya. Kasi pu kareng Judio, metung a katuruan, bawal ing mamangan laman ning nanumang animal na atin yang daya. Kasi ing daya karela, yang pin ing simbulu na ning bie. So, bawal ing mamangan daya. Ne pu. So, bawal ini. Yan pin dening Judio, anyang sinabi na ini, dimdam tamu mu, makananu na katamu pakanan, makananu pakan ing kayang laman kekatamu, ngara ne. Pero atin pang mas malalam kanini, that is offensive. Ne? Offensive ita sinabi nang Jesus. Taliwas ya king karelang apanigaralan. Taliwas ya king tuturunan ning karelang batas. Pero nanu sinabi nang Jesus, anyang mipapangutang la, makananu nang pakan yan, ne, ngara. Sakit yatang pakintindian yan. Yan ang sinabi nang Jesus, "O sige, sige," ngana, "bantayan na ko mipapate," ngana. No. Pekatimid ne pa. Anggang e kayu mangan king kanakung laman at minum king kanakung daya, e kayu mikaibie alang angga. E? Malambat a panaun, o ini ing tuturu na ning Santa Iglesia. O ini ing kekatang amana. Amana taya karing minunang tinuki king Apung Ginu. Panimunan da, penimunan da reng apostol. Ikit tamu naman ini, karing minunang Kristiano, ing dapat ding apostol, na potang mititipun la, atin lang pamamirasung tinape. At kang San Pablo mismu, iya, na mikomberti ya para tuki at maniwala kang Kristo. Iya mu naman, sinabi na, nung makananu ing katutuan ning kekatang pagmasusyan a Eukaristia, e ya metung a simbulu. Kareng aliwa pu kasing kapatad tamu, ing gagawan da, simbulu ya karela. Balamu mo, nung migmisa ku, e la megisan detang ostyang mekonsagra, balik kung pasibayu. Ne? Balik kung pasibayu karetang e mekonsagra, balamu magbalik lang pasibayung ordinaryo. Ali. Ing kekatamung pagmasusyan king misa, ing tatanggapan tamu, ya pin yan i Kristo. Ing kayang katawan at ing kayang daya. At o ini ing kekatamung bie. Nung kukunan da katamu pu, nukarin ta kukunan ing bie na ning Santa Iglesia kang Kristo. At ini akakua tamu kapamilatan ning kekatang pamamangan king kayang katawan, king kayang daya. Misan pu, anyang atsu ku pa king programa, e ku pa pu obispo kanita, programa kareng pari. Pisyala na kami pung Cardinal Rosales, uling yang boss mi kanita. At pigdala na kami pung durian. Durian. Balu pu nung ating mamangan durian kekayu. Yang mumuna pu, e ku buri ring durian, uling mabuluk la. Pero bandang talbi, buri-buri ku na la rin. So, migdala ya pung durian. So, inyang mag-holy hour kami, atsu la karin deng kayabe ming paring susupan mi, mag-adoration kami. Kaybat, mipalawe la ngan ing metung a kayabe ming pari. Menikab ya pu. Menikab ya. Babaung, nanung bau? Durian, siyempre. Balamu pu, itamu, yang mangalati tamu, potang magbakal ka, longganisa. Patse menikab ka, longganisa. Aganaka ke pu ini, masanting yang pamilarawan. Kekatamu, potang sisimba tamu, mamangan tang Apung Ginu. Ali pu? Balu yu pu ita? Sisimba tamu, Mamangan tang Apung Ginu. Kakanan taya i Kristo. Pota kayang manikab tamu, ninung ababau ra? Nanu ing ababau ra? Metung yang panagkat ining kapiestan kekatamu, ing Corpus Christi. Nung nukarin kekatamu yang pasalamatan ing Apung Ginu. Uling alang patugut sisesen na katamu king kayang bie, kapamilatan ning Eukaristia. Kapamilatan ning kekatang pamananggap king kayang katawan at daya, uyan ing kekatang pagkabie. Balu tamu aldo-aldo, ne? Aldo-aldo. Patse linawe mu ne ing relo, alas 12 na, nanu ne kanita ita? Paugtuan, ne? So, balu tamu yan, mamangan. Atin tamung apunan, atin tamung pagtuan, at atin tamung breakfast. Pero siguru metung a masanting mu rin, kumusta naman ing pamangan na ning kekatang kaladua? Kumusta naman ing pamangan na ning kekatang pagkabie king Apung Ginu? Yapin ing banal a Eukaristia. Yapin metung a panagkat kekatamu, kilub da ring paruminggu, kailangan maka-schedule ya yan. Ne pu? Maka-schedule ya ing misa. Uling balu mu makiabe kang mangan king Apung Ginu. Pisulu-suluan taya ing Apung Ginu. Kasanting na pu siguru nung sabian mu keng pamilya mu, tara, makisulu tamu king bie na ning Apung Ginu. Pota simba. E? Ali itang, ay, simba ta na mu si Omar, ating misa karin. Kaybat, kaybat mag-restaurant tamu. Kasi mipakaba ing homily ning pari. Kakaba na naman nini, ha? Mangan ke pa. Nung ing misa, paniwalan tamu, uyan ing Apung Ginu ing kekatang pisulu-suluan, pagsadyan taya pu yan. E makanyan? Nung makipamiesta ka, magmerienda na ka? Pagsadyan. Ing misa, pagsadyan ya. Nung tatanggapan ke ing Apung Ginu, lawan ke ing sarili ku, nung makananu keng isadya, para bang kanita king pamananggap ku king Apung Ginu, matula ya. Bang kanita king pamananggap ku king Apung Ginu, ing bie na maglugal ya king bie ku. At potang tatanggapan taya ing Apung Ginu, nanu buri nang sabian nini? Muna, sasamban taya. Ne pu? Kikilalanan tamu, we cannot imagine life without the Lord. We cannot imagine life nung ala yu i Kristo. Nya sa at kapamilatan na ning kekatamung kapagmasusyan king misa, sasamban taya uling ing magdalang bie at kaligtasan kekatamu. Kadua, ing kekatang kapagmasusyan king misa, maging Eukaristia ya. Ing buri na pu sabian ning salitang Eukaristia, salitang Grego, maging thanksgiving ya. Uling itamu ngan linapit keni, ban pisulu-suluan taya ing Apung Ginu, e ya mamili ing Apung Ginu. Itamu ngan, nanu man ing milyari king bie mu, linapit ka kaya, pagkalub ne ing sarili nang bie keka. Nya kapasalamatan. Katlu, ining kekatang abe-abe, pamisulu-sulu king katawan na ning Apung Ginu, ing dapat maging bunga, pamisasanmetung. Nya pin ngana San Pablo, king kaduang pamamasa, e wari ngana, misulu-sulu tamu king metung a tinape at metung a kalis. Ing buri nang sabian, maging metung tamu mung katawan. Maging metung tang katawan. Maging katawan na katamu Kristo. Nya pota pung lalapit kayu, sabian na ning pari, katawan nang Kristo. Adua ya pu buri sabian ita. Muna, i Kristo. Katawan nang Kristo. Kadua, paganaka ya keka, membru na ka ning katawan nang Kristo. Nya nung tanggapan me i Kristo, tatanggapan mu la mu naman deng membru na ning kayang katawan. Bala pung misa, atin tang offertory. Anya pung malati kami, atatandanan ku pa, makareng kaedad ku katandan. Ing offertory kanita, potang dala-dala king altar, alak ampong tinape. Ne po? Yang i-offer ta ita. Alak ampong tinape. Bakit? Detang alak ampong tinape nga reta, ilang tatalakad para kekatamu. Tatalakad para kekatamu. Yapin pu potang kanta taya, sabayan taya itang, "King gamat mi, darala mi ain ning kekeng sarili." O neng neng kai, e taya mu pu apipilasa, uling gamat ta ne ing kanta. Yapin neng kai kakanta taya pa, "King gamat mi," ata mu, uling gamat ta ne. E ta ne apipilasa. Pota pung darala ta na ring alak ampong tinape, karas da keni nang malyari, potang konsekrasyun, nang malyari karetang alak ampong tinape, maging katawan at daya na lang Kristo. O itamu naman nang milyari kekatamu. Uling detang inampang tamu, tatalakad la naman para kekatamu. O ini pu yang panagkat na kekatamu ding kapiestan. Tutu, ing pagkabie na ning Santa Iglesia, yapin ing Eukaristia. Uling keni taya pisusulungan at tatanggapan i Kristo. Aduan tamu, dinan na kata sang grasya ning Apung Ginu. Ban ing kekatang pamagmasusi king banal Eukaristia, lalu na katang gawan mabie katawan nang Kristo. Bang kanita kalual ta king pisamban, ne po, kalual ta king pisamban. Potang manikab tamu, ing abaw ra ing Apung Ginu. Ne po? Potang manikab tamu, ing abaw ra e pamisagsagan, nune pamisasanmetung lingap, lugud, at kapatawaran. Nya sa pu potang lumwal na kayu, nang sabian na ning pari, ume na kayu king kapayapan. Ume na kayu king kapayapan. Ngening pengan yu ne ing Apung Ginu, ume na kayu. Dala ye ing bie na, dala ye ing kapayapan na karing parang tau. Sadya ta lang ngeni ring kekatang sarili, e ku balu nung ating offertory, pota pung i-offer da la nung ating offertory, yabe ta la ring sarili tamu. Ne po? Ginu, daraun ke ing sarili ku kapamilatan da reting alak at tinape. Nung makananu lang gawan katawan at daya mu, aku mu naman sana, ampo ring kayabe ku sisimba, gawan mu kaming mabie mung katawan keti king yatu. Amen. Talakad kayu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, mipaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu, ban ing Ginung Jesus antabayanan na la king dalan ning bie ring anggang mau kaya. Nga tang manalangin, manatili ka siping mi, O Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Ban i Jesus a Ginu, ban king mabilug a yatu, ing Ginu yang maging sikanan ding tatanggap king keyang katawan at daya, at ing maging kayantabe ra king bie. Manalangin tamu king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Bang i Jesus a Ginu tamu, yang maging sikanan ding mirarake king karelang tinape, karing kapatad da, at ayagyag do sana retang e biasang mirake king karela. Manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Bang Jesus a Ginu tamu, yang maging sikanan da ring magkasakit, manakit king karelang tinape, at ding kewalang obra, manalangin tamu king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Bang Jesus a Ginu tamu, yang maging sikanan da ring masakit, at tatanggap keya, at detang e malyaring tanggap keya, ban king makananu mang paralan, maging malapit la naman karela ing pamakinabang, manalangin ta king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Bang Jesus a Ginu tamu, yang maging kekatamung sikanan, ikatamung makatipun keti para king Eukaristia, ba tayang maging kekatamung tula at sibul ning pamisanmetung at pamagtagulaling king balang metung at metung, manalangin tamu king Ginu. Manatili ka siping mi, O Ginu. Abayan taya mu naman pung manalangin at pasalamat king kekatamung Assistant Parish Priest, i Among Gian, pabanua ne pung pari king aldo iti. Katabi taya naman pangadi i Reverend Christian, ma-ordain ya pu keng Lunes bilang pari. Manatili ka siping mi, O Ginu, ikang maging bie mi at tula, ngeni at kapilan pa man. Amen. Tinape at alak, kekayang pami, bunga ning laban at tagal ning gamat mi, keka nang tanggapan, Yahweh Dios Ama lang. Kanina kekaming daralan. Ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Sabla-sabla keka, ika ing miglalang, ya ning ain mi keka nang pagdamutan, ing mabiru ku bie, pusu at kaladua. Matula mu sanang tanggapan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Ing bunga ning tagal at pamanintunan, matula king maglalang, kekami la yayampang, kanita kemi la taung mangailangan. Kapatad, ina keka Yahweh. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Yahweh, ain mi kekang tanggapan, ain kekaming daralan. Mipuri ka, Yahweh, Dios na ning sikluban, tanggapan mu sa ain ding kekang anak, tanggapan mu sana ain ing kailangan. Kambe nang Jesus, anak mu ngan. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang ing tinape at kalis a daraun mi, yatad na king kekang ligaya ing pamisan metung at kapayapan a tatalakaran da. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King tauling apunan, kabang makalukluk ya king lamesa, kambe ring kayang apostol, dinaun ne ing kayang sarili keka, anting alangang musing a kordero, ing matatanggap a ain a pamiye ganap a kapurian keka. I Kristo binye ne kekami iting kapigaganakan king kayang pamailasa, ban ipagkalam na kekami ing kayang makakabus a upaya, manggaman king kapupusan na ning panaun. Kaniting maulang sakramento, pakanan me ing balayan mu, at pasiknangan mu la king kabanalan. Ban ing pamilya ning metung ketawan, lumakad ya king sala ning metung a kasalpantayanan, king metung a pamisamak ning lugud. Lalapit ka ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu king kekang dulang at sumulung king wangis ning sinubling mebie Kristo. Ing yatu makisan metung ya king banua, ban kanita, ban ikanta ne ing bayung dalit ning pamaglalang, kabang sasamban da ka at pupurian manggaman kapilan, at ngamin ngan kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu, ban para kekami, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming Apu Seto, ding sablang pari, lalung-lalu na i Among Gian, ding sablang diakono, lalu na i Reverend Christian, at ding sablang kaluguran mung anak keti king kekaming arkidiosesis, lalu na reng tinipun mu kaniting kabengian, ban abe-abe ra kang purian at samban. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawa mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, ing kayang kaluguran a esposo, i San Jose, kayabe da ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Kayang nasa, minsan metung ing sabla, keti sulip at banua kang Kristo, Anak na. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Sala na nang Adan, Kristo mipatawaran, ya ing bayu nang tipan ning Dios tutuman. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Ing bayung Paskua, simbul ning bayung gera, kayarian ning Dios banua kaya mula na. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Sakramentong amanu nang banal, katawan at daya nang Kristo, yang Kristo. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, babie mu kekami ing kekang katawan at daya king Eukaristia, anting metung a tanda king agyamang ngeni, karake mu na kami king bie mu. Mananu na sanang akamtan ming lubus iti king kayarian, a nung nu ka mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta pu. o sakramentong kakamal-kamalan. Sablang papuri't ligaya, mibie ngan sa keka. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. O sakramentong kakamal-kamalan. Sablang papuri't ligaya, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong kakamal-kamalan. Sablang papuri't ligaya, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Dakal ka man kaya naman tagaan, metung a katawan, metung a palayan. Dakal ka man kaya naman tagaan, metung a katawan, metung a palayan. Panem de caelo praesidisti eis. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis et memoriam reliquisti, tribuo quaesimus, ita nos corporis et sanguinis sui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugitur sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento na ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Ipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala king banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua at kaladua. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong banal. Ume tana king kapayapan. Pilipino, para king lamesa ning Ginu, dakal pa man kaya naman daga, metung a katawan, metung a balayan, dakal pa man kaya naman daga, metung a katawan, metung a balayan.